Dâ' remma mon nompa' mobil rowa? Penasaran. Ompama empèyan ngataoè bâdâ roma mapan, dhi' empèyan bâdâ mapan. Enga' apa ko' iyâ pon pas tèdung ka roma nga' rowa iyâ? Dhu jhâ' lakèna la ghântheng pas ngoca', "Pakowa engko' mon pas andi' lakè nga' rowa iyâ." Madhurâ itu luar biasa. Makanya, oleh karena itu, Syekhona Khalil katanya pernah aghâbây tello' mim. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Allahu Akbar. Sampèyan, sakalèyan, sampèyan nèka ghun bâdâ è lowar Madhurâ, tapè hakèkat sampèyan nèka rèng Madhurâ. Kèng Madhurâna swasta. Mon sè Madhurâ asli sè ka'issa', ghulâ swasta kèya. Jhâ' ghulâ lahir di Jember, besar di Probolinggo, pas terros kemudian cè' terrona ka rèng Mekkasân. Molaè cè' terrona. Udah, mah. Nah, terro, terrossaghi. Ètabâng, endâ', kabin, ya ollè AA sè apidato rè, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila liqa'illah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Sè molja para kiyaè, sè molja para habaib, sè molja para ustad, sè akompol bân sè bhâdhi akompol è majlis malem mangkèn, du'aaghi malar moghâ terrosa sehat. Barokah omor, barokah rejekkèna, barokah amalla, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokahna. Yang terhormat segenap pengurus MWCNU Kecamatan Suboh, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Yang terhormat pengurus ranting NU se-Kecamatan Suboh, kong-langkong sè dhâri dhisa ka'dinto, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Banom-banom yang hadir, badan otonom sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatèn. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forkopimka, Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Suboh. Èngghi ka'dinto Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, jhughânan Ibu Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, dan juga Babinsa dan Babinkamtibmas yang bertugas è dhisa ka'dinto. Yang terhormat Khadim Majlis Sholawat Nurul Hidayah, sè samangkèn ampon memasuki milad keempat. Semoga akan ada milad 5, 6, 7, 8, 9, 10, sampai 100. Mula dâlâ 100 matè kabbhi nèka. Semoga dilanjutkan oleh anak-anak kita. Sè molja sadhâjâ panitia yang terlibat dalam acara milad malem mangkèn tanpa terkecuali, sadhâjâ petugas, mursyid, petugas rebana, mon ta' tokang rebana, petugas penerbang, sè tokang tebbhu terbang, jhughânan ajunan, pecinta Nabi, pecinta Rasul yang tergabung dalam Majelis Nurul Hidayah. Dulu, lekkas marè, ya kan, nèka kan ghântè ana' ghulâ. Ana' dâ' enna', ghulâ aghântè ana' è kassa'. Ada tao jhâ' rèng jhâ' ghujhâk è bâdâ iyâ. Tao neng-neng ma' ghighir malolo. Mon ghi' ta' marè la ghighir. Dulu ada ulama bernama Imam As-Sakhawi. Bâdâ sè nyebbhut asmaèpon beliau Abul Khair As-Sakhawi. Siapa beliau itu? Beliau itu adalah ulama yang berasal dari satu daerah di Mesir, namanya daerah Sakho. Jadi, jhâ' sakèng sampèyan nèka para rabu dhâddhi ulama, pas èkoca' ulama Al-Kettawi. Ghânèka, ghi? Al-Kettawi. Orèng Kettah. Bhender, ghi? Mangkana rèng Madhurâ ka'dissa', mon bâdâ ulama, Al-Manduri. Mandurah. Al-Mandurah. Jadi Mandurah itu ada, itu melahirkan tokoh-tokoh besar loh dulu Madura itu. Termasuk samangkèn ka'dinto ada ulama produktif pengarang kitab yang diakui internasional. Madura. Asmana pasèra? Kiai Haji Thoifur Ali Wafa, Ambunten, pengasuh Pondok Pesantren As-Sadat. Kitabnya itu dicetak di Mesir. Allahu Akbar. Tafsirnya itu dicetak di Mesir. Orèng kamma? Sumenep. Ada juga ulama produktif di daerah Sampang. Bâdâ Ki Ghazali, bâdâ Ki Barizi. Kan itu ulama produktif, karangan kitabnya bânnè polowan jilid, polowan judul. Per judul itu bisa ada empat jilid, ada lima jilid, ada 10 jilid, dan sebagainya. Masya Allah. Termasuk Mahaguru dari Madura yang melahirkan tokoh-tokoh besar, termasuk orèng wali-wali bisoke. Nèka lho, ghi. Pasèra tokoh besar itu? Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ka'dinto para rabu, Allahu Akbar. Termasuk bisoke panèka sè adhâteng ka'dinto, mènabi malem tong Rejjeb. Bhuju' sapa? Èngghi karowan apa? Kaulâ paèghi ya, kaulâ padahal kaulâ ngosaè du kalè, kan. Ngèssè'è du kalè, ya. Patèyan los. Pamekasan. Ngghi kan? Pamekasan, kan? Jadi, Madura itu luar biasa. Makanya, oleh karena itu, Syekhona Khalil katanya pernah aghâbây tello' mim. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Allahu Akbar. Sampèyan, sakalèyan, sampèyan nèka ghun bâdâ è luar Madhurâ, tapè hakèkatta sampèyan nèka rèng Madhurâ. Kèng Madhurâna swasta. Mon sè Madhurâ asli sè ka'issa', ghulâ swasta kèya. Jhâ' ghulâ lahir di Jember, besar di Probolinggo, pas terros kemudian cè' terrona ka rèng Mekkasân. Molaè cè' terrona. Udah, mah. Nah, terrosaghi. Ètabâng, endâ', kabin, ya ollè aa sè apidato rè, Pak. Oke. Nah, mon aa ghuru, Pak, negeri. Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan besar di Madura, sampè' samangkèn ngurusè Madura. Mon ghulâ swasta. Jadi kita ini sama. Ya, ghulâ bân sampèyan nè padâ Madhurâ swasta. Sama? Jadi Abul Khair As-Sakhawi, Sakhawi itu dari Sakho. Di mana? Mesir. Sampèyan pernah ke sana, Kiai? Alhamdulillah, ghulâ sampè' mangkèn padâ ta' tao. Di mana sampeyan tahu itu, Kiai? Saya mendapatkan dalam kitab Mausu'ah Kuwaitiyah. Nèka kitab Mausu'ah Fikih Kuwaitiyah, ka'dinto dari negara Kuwait. Di situ ada kalimat begini, "Abul Khair As-Sakhawi itu siapa?" Kata beliau, "Faqihun." Beliau adalah ulama yang ahli fikih. Muqri'un, ahli qiraat. Qiraat sè sowara, oh, berkat. Muqri'un itu ahli qiraat itu yang menguasai qiraatus sab'ah. Dhâddhi bâcaan Qur'an ghuru, Bu, bâcaanna, Bu, ghuru bâdâ pètto' madhab. Mangkana èkoca' qiraatus sab'ah. Mon ghulâ bân sampèyan kan sè biyasa-biyasa, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kan biyasa kan? Maliki yaumiddin. Ghuru mon bâdâ madhab laèn. Maliki yaumiddin. Pada saja nih kayak. Jadi macam-macam. Oh. Bâdâ sè, "Wadduha wal laili idza saja." Bâdâ sè maca, "Wadduha wal laili idza," jadi soro mondhuk. Soro mondhuk akabin. Ya, dâlâ ta' ngèdhing kabhâr jâ' apa. Itu siapa? Jadi Imam As-Sakhawi ka'dinto faqih, muqri, apa lagi? Beliau itu adalah muhaddisun, ahli hadis. Yang memahami tentang hadis, nèka sahih, apa dhaif, apa hasan, nèka mutawatir, apa hadis ahad, macam-macam. Kan itu yang paham beliau. Siapa lagi? Apa lagi? Mu'arrikh. Mu'arrikh itu ahli tarikh, ahli sejarah. Beliau itu sejarawan. Apa lagi? Mungkin belum mulai kenal, Guru. Marèn pendapat pa enga' napa? Padâ pa' ka Nurul Hidayah marèn. Ini biasa aja, neng-neng. Mulai ta' cocok modâ. Apa? Entar dulu. Kan empèyan can soro sopa abit iku. Nèka ricik, Bu. Bi' ghulâ nèka biji ghânteng sèttong, nèka mulai paham. Sampèyan, ghi? Terus. Musyarikun fil faraid. Beliau itu mendalami betul dalam ilmu faraid. Ilmu faraid nèka mangkèn ta' patè èyangghu itu. Faraid nèka napa? Orèng mon matè, barisanna ghuru faraid. Embu' lè bârâmpa, ana' dhibi' lè bârâmpa, ano-ano lè bârâmpa. Èwaris ro, Bu. Èghi-bâghi ro. Mon mangkèn kan èkatokar. Rebbhu'ân sangkol. Mon matè bapa'na bân ebuna bânnè èkarebbhu' sè majârâ otangnga, èsarè sertifikatta. Bâdâ tadâ'? Jhâ' lalakona. Padahal tarètanna la marè berri', abâ'na la marè berri', padâ la padâ, ghi' arebbhu' ka dhin tarètanna. Bâdâ tadâ'? Ara parkara sampè' dâpa' kapan-kapan, bâdâ tadâ'? Ya, mon kèrana toro'a napso, ta' kèra marè. Betul? Orèng nèka sè marèya terro dhunnya nèka mon la bhâdhânna ètotop dhi abu. Mon la ètotop dâri tana, buru marè, mon ghi' ta' ètotop tana, korang malolo. Anapa? Èbher nèka adâ' nyamana, èbher nèka marè. Marè nèka terro sè nèka, marè nèka terro nèka. Kenapa? Ya, èdingngaghi Musleh. Penasaran. Dâ' remma mon nompa' mobil roya. Ohohoy. Arè palèng pèkkèranna dhâsar, ya. Penasaran. Ompama empèyan ngataoè bâdâ roma mapan, dhin empèyan bâdâ mapan. Enga' apa ko' ya pon pas tèdung ka roma nga' rowa ya? Ya. Lu jhâ' lakèna la ghântheng pas ngoca', "Apa ko' engko' mon pas andi' lakè nga' rowa ya?" Ella, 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 ella. Nèser. Sè bâdâ sokor, ya. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ghuru mon bâ'-abâ'ân korang, korang malolo, korang malolo, korang malolo. Adâ' carètana manossa nèka samporna. Adâ' è bhârâng-bhârâng sè bâdâ neng dhunnya nèka samporna. Sanna ternyata sandhi' ternyata ta' memuaskan. Èdingngaghi. Èdingngaghi. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, sè kancana jârèya kodhu samporna, nyarè binè kodhu samporna, nyarè lakè kodhu samporna, dâ' kakoranganna sakalè. Baqiya bila akhin, empèyan sampè' bilâ bhâi ta' kèra andi' lakè, ta' kèra andi' binè, ta' kèra andi' kanca. Kodhu akaca sapa abâ'? Lho kan makè nga' ghulâ nèka, nga' ghulâ. Terro nga' nèka, terro nga' nèka. Tapè apa, sapa abâ' ghâllu? Betul kan? Nga' ghulâ tèngghi, ghâllu èkendhâi bân binè lontong. Oh, kejjhâ' sabâng tatabâng lembâng ta' lètrèk lontong. Aduh. Dhâddhi, jangan lah. Ya lah, sè bâdâ kari lah paparèng dâri Allah. Bismillah. Mandhâr dhâddhi sè barokah. Mandhâr dhâddhi sè manfaat. Ana', mon ètoro' penasaran, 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 ta' lemmar. Betul? Mangkana orèng ini kadhâng-kadhâng terlalu banyak aturan, dia itu akhirnya terpancing untuk melanggar aturan. Coba, terlalu banyak aturan, maka yang menerima aturan itu juga terpancing untuk melanggar aturan. Coba mèyan kabâlâ. Sènga' iyâ, Cong, jhâ' ka bârâ' la. Anu bangun, jhâ'. Bâdâ apa è bârâ'? Penasaran, penasaran, penasaran. Èlabâs ka bârâ', Pak. Ngerti, ngerti. Mangka neng dâlem Islam nèka, maaf, ya, neng dâlem Islam nèka sederhana. Napa? Mayu bân maca syahadat, mayu bân abhâjâng, kan sanèka kan? Mayu bân azakat, mayu bân apasa, mayu bân andi' bân haji. Simpel. Simpel. Ghânèka para rabu, mon mampu kalako, mon ta' mampu narèma. Contona zakat. Mon mampu, majâr. Mon ta' mampu, narèma. Kejjhâ' nyaman. Haji, mon mampu, kan berangkat. Mon ta' mampu, nyarè ghânjhârân haji. È Madhurâ, è Bisoke, è Subo. Contona, "Wal jum'atu hajjul fuqara wal masakin." Jum'atan ro hajjina rèng pakèr, Jum'atan ro hajjina rèng mèskèn. Kru Jum'at, kru hajjina. Sala la ta' hajji, ghi' ta' Jum'at. Ngghi. Sampè' para rabu Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon nyarè sè hebat, bânnè ghun Jum'at, mon nyarè sè hebat, napa? Bhâjâng sobbhu jhâ' toron sampè' matahari tèngghi satombhâk, pas sholat sunnah dua raka'at, ka'dinto ghânjhârânna hajji umroh samporna, samporna, samporna." Ghânjhârânna èkaollè, walaupun dia tidak ke Mekah. "Man lam yastati'il wusula ilal bait, falyaqsid rabbal bait." Saya ulang, "Man lam yastati' al wusula ilal bait wa huwa minhu ba'id, falyaqsid rabbal bait li'annahu minhu qarib." "Wa huwa qarib, bal aqrabu min hablil warid." Ngartè, ya? Sip. Sukses kok berarti. Mon morok langsung ngartè kabbhi kan ndak ghunana kèya udah. Mangka mbiyan ta' ngartè, alhamdulillah. Siapa orang yang tidak bisa sampai ke Baitullah? Ayo kita, karena Baitullah jauh dari Kettah Subo. 50 juta. Mon umroh 33. Mau nih, mau. Punya. Halo, lakona. Ghulâ sambung du'a, insyaallah bulan Oktober, November. November insyaallah berangkat bersama 435 orang. Satu pesawat. Mayu, neng Lembang mayu. Ter tekka hajat kabbhi. Dhâbuna, sapa orèng sè ta' bisa sampè' wusul dâ' ka Baitullah, karena Baitullah jauh secara fisik, mayu nojjhu ka Allah sè andi' Baitullah, karena Allah nèka semma', bahkan lebbi semma' katèmbhâng orèng lè'èr. Udah lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebih semma' dari orang. Itu Allah. Siapa lagi? Apa lagi? Beliau itu musyarik fil hisab, ahli matematika. Dhâddhi ulama lambâ' nèka, Bu, bânnè ghun tao aghâma malolo, matematika, kimia. Ya. Masa kiai matematika itu harus dipelajari? Dâremma sampèyan mon pas dhâddhi apoteker ta' tao matematika? Ta' la pas matè kabbhi. Nèmbhâng obat ro pas lebbi, lebbi, adâ' mabuk kabbhi. Dâremma sampèyan mon ta' tao matematika yang mau menentukan nèka bulân nèka keluar sekian derajat? Mon la sekian derajat kan kudu tao matematika. Dâremma sampèyan yang mau menentukan timbangan mon ta' tao matematika? Dâremma sampèyan sè mètonga dhâghângan mon ta' tao matematika? Dhu jhâ' rèng sampèyan nèka dâlâ apal, dâri apal ghuru dhâ-kadhâ ghuru nèng TikTok, ta' ngabâs jhâ' ka kalkulator. Can kok canggih rèya. Bâdâ sè dhâghângan ya, ownernya rumah makan, ta' ngangghuy kalkulator. Berapa, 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 350, kok? Kèng mon rèng po-seppo lambâ', jhât apalan ya, Bu, ya. Anu perkalian, kan apal pon lambâ', kan. Mon samangkèn wonten dung ter-penteran nyarè kalkulator. Ngghi, kan? Ya lah biasa. Apalagi? Wa tafsir, beliau ahli tafsir. Apalagi? Wa usulil fiqh, beliau ahli usul fiqh. Ya, nèka ghulâ sè kerja deh. Hafizal Qur'ana wa huwa shaghir. Beliau itu hafal Quran, Imam As-Sakhawi itu masih kecil. Halo, masih kecil sudah hafal Quran. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, bânnè kecil. Bânnè na'-kana', no'-kono'. Towa la. Ta' apal, jhâ'. Bhender. Ta' apal Quran, la apal. Yasin, noro' kabbhi. Polana bâdâ sè mimpin, coba ocol kadhibi'. Abu, aca' lonca'. Salbut ta' salbut? Sip. Bila Anda mengalami nasib seperti itu, percayalah dan yakinilah, saya sama. Sama. Wis, lanjut. Wa hafidha katsiran minal mutun. Beliau itu hafal banyak-banyak matan-matan hadis. Hafal. Allahu Akbar. Mandhâr na'-ana' kita seperti beliau, ya. Apa isi pendapatnya? Dengarkan, wahai saudara-saudariku, para pecinta Nabi di Nurul Hidayah. Innallaha, saongghuna Allah. Yastahyi, todus pasèra Allah. Ayyuhriqa qalban, ngobbhârâ atè. Èobbhârâ bân Allah. Allah todus, ta' kasokan, dan ngobbhârâ atè. Fihi hubbun li Rasulillahi shalawatu Rabbi wa salamuhu alaihi. Bilâ neng dâlem atèna orèng ka'dinto bâdâ cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah todus sè ngobbhârâ, sè mapotthona atèna orèng sè bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Fa absyir ayyuhal muhib. Èdingngaghi, fa absyir ayyuhal muhibbu. Berbahagialah wahai orang pecinta, hè rèng Nurul Hidayah, sè samangkèn ampon milad keempat, berbahagialah kalian. Sè samangkèn ka'dinto mencintai Nabi. Kenapa? In kana hubbu hadratil Habib sallallahu alaihi wasallam fi qalbi. Bila mana di hatimu itu ada cinta kepada Nabi, fala yuhriqallahu qalbaka fid dunya. Maka sekali-kali Allah itu tidak akan pernah membakar hatimu itu di dunia. Dengan apa? Dengan bil hammi wal hazan. Embiyan nèka atèna ta' kèra èpasossa bân Allah. Orèng nè mon cè' lebur ka Kanjeng Nabi, ta' sossa. Dhâddhi sampèyan nèka mon terro lebur, mon terro ta' sossa, akadhi la, palebur ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Habib Umar Kaisar Tarim adhâbu, "Bila mana ada orang mencacimu, bila mana orang mendengkimu, bila mana orang banyak yang sudah ingin menghancurkan reputasimu, beralihlah dari mulut dan dari mulut kata-kata, dari kata-kata yang keluar dari mulut mereka. Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari semuanya." Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari segalanya. Ayo, Nak. Sè tokang tebbhu. Ayo, Nak, baca, Nak. Marèna nè' sakonè' korang. Ayo, malè bâkna. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Ayo bersama-sama. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghani, anta misbahus suduri. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya habibi, ya habibi. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ayo bersama. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah, Allah. Sallallahu ala Muhammad. Allah, Allah. Sallallahu. Nyatakan cinta kepada Nabi, ya Habibi, sekali lagi, ya Habibi. Cinta, cinta. Ya Habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bilâ bâdâ getaran neng atè kaulâ bân ajunan, napa polè pas sampè' matoron aèng tengal, aèng mata, berbahagialah. Berarti ajunan ka'dinto neng dâlem atèna ampon bâdâ signal cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun kita tidak menangis, tapi dalam hati ada getaran tadi. Itu luar biasa. Sudah pasti ada cinta kepada Nabi Muhammad. Maka itu terus dipertajam, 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 dipertajam. Karena itu akan menghilangkan semua kesusahan di dunia. Kalau berarti dihilangkan kesusahan, yang akan didapatkan adalah selalu tersenyum karena bahagia. Keluarga dilihat akur, anak-anak sama-sama tunduk, rizki dilancarkan yang barokah. Akhirnya, orang tersebut akan dijauhkan dari rizki-rizki yang tidak halal. Dijauhkan, dijauhkan. Yang tidak halal dijauhkan, yang halal didekatkan. Amin. Jadi akhirnya beliau itu orang yang selalu itu akhirnya tersenyum. Malam hari tubuhnya sudah menjadi alarm. Akhirnya apa? Kaget, tersentak, langsung masuk ke kamar mandi, wudhu, berdoa kepada Allah, sholat malam dua rakaat. Istiqomah, istiqomah, istiqomah. Akhirnya apa yang disampaikan oleh kubur? Kubur bilang, "Ana baitud zulam." Saya ini adalah rumah yang gelap, gelap di atas gelap, kegelapan di atas kegelapan. Tolong, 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 tolong. Bawa pelita, bawa lampu. Apa lampunya? Fanawwiru bi sholatil lail. Sholat malam. Ana baitul afa'i. Katanya kubur, aku itu adalah tempat di mana di dalam diriku itu banyak ular-ular berbisa yang siap menyantap, yang siap memakan tubuhmu, karena tubuhmu sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Tubuhmu sudah mati, ruhmu sudah habis. Di situ kamu pasti akan disantap. Ayo, ayo, fahmilit tiryak, bawa. Bawa apa? Penawar racun. Apa penawar racunnya? Wa huwa, adapun penawar racun, Bismillahirrahmanirrahim. Baca basmalah. Apa lagi? Wa ihraqud dumu. Alirkan air matamu seperti bagaimana air mata panjenengan yang barusan mengalir. Itu adalah penawar racun nanti yang ada dalam kubur. Allah. Allah. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Bahagia, Ibu, Bapak. Kaulâ bân sampèyan bâdâ neng Nurul Hidayah. Berbahagia. Nèka molaè ghellâ' èparèngè sejuk. Molaè ghellâ' acara nèka berjalan. Landai tapi pasti. Sampè' kaulâ ghi' bhuru ngabâssaghi nalèkana kaulâ maca sholawat, diiringi rebana, sampèyan bânnya' sè meneteskan mata. Can kaulâ, nèka berarti insyaallah majelis ini luar biasa. Berarti kan ghi' bâdâ nilai, bâdâ getaran, bânnè bur-lèburân. Bânnè namong bur-lèburân, tapè ternyata bâdâ ollèna ka atè. Karena napa? Sè èsarè kaulâ bân empèyan nèka odi' napa? Rohatul bal, tennang atè, ro. Empèyan maghi alako ka Malaysia kan nyarè tennang atè. Empèyan maghi alako ka Mekkah kan maghi terro tennang atè. Jhâ' bâdâ orèng entar ka Mekkah panèka, kèng alako dhâddhi anu, cleaning service, betul ya? Dhâddhi marbot, dhâddhi abersihan. Sè ètanya'aghi, "Bân ma' endâ' bâjârân sakonè' abersihan neng Masjidil Haram?" Napa jawaban? "Tang bâjârân makè sakonè' engko' kerrèn." Apa? Karena sè bersè Masjidil Haram. Tang tatangghâ bânnya' ta' dâpa' dâ' enna', engko' bân arè. Allahu Akbar. Seperti Keraton Solo dan Jogja, ketika ditanyakan, pejabat-pejabat di Keraton Solo, Jogja itu kalau ditanyakan, "Berapa sih bayaranmu? Dengan tingkat sepertimu, golonganmu itu berapa?" Apa kata dia? "Saya tidak pernah berpikir tentang bayaran. Karena saya diakui menjadi abdi keraton itu sudah merupakan kebanggaan." Mon ghun keraton la dhâddhi kebanggaan, masa' ka Allah pas ta' dhâddhi kebanggaan? Masa' dhâddhi umat Nabi Muhammad pas ta' dhâddhi kebanggaan? Alhamdulillah. Semoga terus istiqomah Nurul Hidayah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaulâ bhunga, satu bhunga. Karena, Masya Allah, karena kennengngan juga berpengaruh, ini juga berpengaruh. Pon, sè palèng akhir, apa katanya? "Wala fil akhirati binnar." Allah malu untuk menghukum dan membakar manusia bila mana hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad. Malu Allah untuk membakar manusia di api neraka. Todus iku Allah. Bânnè ta' kasokan, todus. Dhâddhi berarti mon orèng cinta, cinta ka Nabi Muhammad, èkatodusin. Kan bâdâ dhâng-kadhâng orèng, maaf ghi, Bu, ghi. Ollè mator ghi, ta' langsung ghi. Kan sampèyan bâdâ orèng ngabâs, aro ghântheng, aro wibawa. Engko' lebur ka rowa. Kèng ta' bisa engko' sè ngoca'a, todus. Dhâddhi di budina ghun, anu, kagum. Gitu juga. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èkagumin bân Allah. Kok todus sè ngobbhâr rèya, ya Allah. Anapa? Bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. È dâlem nèka atolès bâdâ Nabi Muhammad, lah. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan nèka kanto nèka pas sampè' è kanto nèka tertulis, tergambar, terlukis, terukir nama Nabi Muhammad. Ka kamma bhâi kaulâ bân sampèyan pastè salamet. Pas nèka napa kè, Mas? Talangkong non semua. È bhumè nèka nabi ka Nabi Muhammad kabbhi. Pas sampèyan bâdâ tolèsan Nabi Muhammad nèka. Apa ta' enga' sampèyan mon pas sampèyan kepercayaannya seorang tokoh, umpama. Ghuru makè polisi, terus. Terus. Umpama, sampèyan. Sampèyan ternyata, ta' langkong ghi, saporana ghi. Sampèyan ternyata pottrana gubernur, umpama. Paènè-onèng nyambâ' bân polisi, "Pak, saya putranya gubernur." "Oh, lanjut." Lah iyâ. Ghun gubernur, jâ. Ghun sè Jawa Timur. Mon ka Jawa Tengah, ta' tao jâ la. Gubernur mana sampèyan? Jawa Timur. Ndak bisa. Sini, maaf ya, Jawa Tengah bukan Jawa Timur. Nabi Muhammad, Bu, al-mab'us rahmatan lil alamin. Diutus sebagai rahmat untuk semua alam. Bânnè Jawa Timur, bânnè Jawa Barat, bânnè Jawa Tengah, Afrika kabbhi. Nigeria, Uzbekistan, la sebbhut kabbhi, kok jâ' iyâ. Bânnè pelajaran anu rèya. Bânnè ilmu bumi, bânnè ilmu alam, ta' pelajaran jârèya. Ah, kabbhi Nabi Muhammad. Arè, terros, arè, ta' langkong, nyo'on sapora. Jhughân nèka, nèka nabi ka Nabi Muhammad nèka. Terros è dâlem kobhur ghâruwa, Nabbhina malaèkat ghuru Nabbhi Muhammad ghuru. Bah, masa' Kè Musleh? Masa'? Ah, mala sa'-massa' molo kèra kan metta, Pak. Jhâ' rèng empiyan la macem ngono lo. Ayo, bareng-bareng. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikatnya bersolawat ka Nabi. Mana? Allah napa ma' solawat? Karena ghânèka ta' langkong. Nabi Muhammad nabi beliau, nabinya Allah, nabinya, nabi utusannya Allah, betul? Yang diutus. Jadi pelanjutnya sè nerrossaghi ka bâbâ, sè menyampaikan risalahnya adalah Nabi Muhammad dan kekasihnya Allah. Ya, jhâ' la kekasih. Dâ' remma jhâ' la kekasih, mèyan. Duh, mèyan lambâ' ghuru, ah. Oke, kan sèdhâ la laju ta' iyâ? Lambâ' ghuru lo. Ghi' cè' cintana ghuru, ah. Lakè kita itu lo. Mèyan kita mènta lèbâri. Loh. Dâ' ghâllu, èdingngaghi ghâllu. Mèyan pèkkèr ngerres, mèyan. Kita mènta èberri' ghuru maksodda, bilâ ulang taonna, èding-èdingngaghi. Aro ya, terro apa, ro? Terro apa? Terro apa? Aro can terro attas merek rèya. Kita mènta lè mellèyaghi kan? Betul? Nabi Muhammad dibegitukan oleh Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Mara mènta apa Muhammad? Kita mènta lè bellina kandhâ, lè bâr-patabâr. Nabi Muhammad. Tapi ma' Nabi Muhammad tidak menggunakan, maaf, ghi, tidak menggunakan fasilitas itu untuk kemuliaan dirinya dan keluarganya. Tapi yang dipikirkan oleh Nabi Muhammad siapa? Rèng kèttha rèya. Orèng subur rèya. Buktèna napa? "Wallahi la ardha." Ca'èpon beliau, "Wallahi la ardha wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, saya tidak ridha bila mana ada satu dari umatku masuk neraka. Allahu Akbar. Sè pèkkèr empiyan, lho. Ta' èpamaso' ka naraka, lho. Mon ghulâ tarèngè bitong, la bâlâ ghâllu. Mara Musa la mènta apa bân sareng Allah? Bitong adâ'. Ana' jhâ' èpamaso' ka naraka. Ini jhâ' adâ'. Nabi Muhammad tidak menyebut istrinya. Nabi Muhammad tidak menyebut anaknya. Nabi Muhammad tidak menyebut keluarga dekatnya. Tapi apa? "Wa wahidun wa la ardha wa wahidun min ummati finnar." Satu pun umat saya masuk neraka, saya tidak ridha, ya Allah. Allah. Itu Nabi kita. Lemes. Sampè' orèng kèttha nèka mon apa-tapa, atapa ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', kan terrèng terro andi' du'a mustajab. Bhender, ghi? Ca' kasar kan terro mandhi, ro. Nabi adhâbu, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Bân-sabbhân nabi rèya bâdhi du'a mandhi. Èko. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng mon sè tang du'a sè mandhi rè bi' engko' ta' èkala', ta' langkong, bhunten. Tèghâl ghulâ mangkè ta' mandhi. Èkala' ghu-lagghu' neng kiyamat. Ghâbây apa, Muhammad? Kèng nolongnga ommat abdhina tako' bâdâ sè ta' salamet. Acora' la para' sobbhu, ro, yu. Seppè, yu. Mangkana empèyan nalèkana maca sholawat ghellâ' sampè' berbasmili, sè ètanya'aghi empèyan tor, sè ètanya'aghi empèyan kerrong ka Kanjeng Nabi. Wajar, Mbak, wajar. Kenapa? Walaupun kita ndak pernah bertemu beliau loh, Mbak. Ndak pernah melihat bagaimana wajah yang indah dari beliau, bagaimana ketampanan beliau, bagaimana keindahan beliau. Yang kita sebut bahwa beliau itu nur, badrun, syamsun, badrun, nurun fauqa nur. Bahwa Nabi Muhammad itu cahayanya matahari, rembulan. Beliau itu cahaya di atas cahaya, ketampanannya luar biasa. Sampai tangannya lebih indah daripada sutra. Bagaimana bilamana beliau kita kemudian diberikan, kita diberikan anugerah bisa memegang tangan beliau. Kita bisa sowan kepada beliau. Kita bisa melihat bagaimana keindahan muka beliau. Bagaimana indahnya bilamana kita disapa oleh beliau. Akhirnya beliau mengucapkan, "Ayo ikut saya ke sorga." Allah, tidak ada keindahan yang paling indah kecuali seperti itu. Mengapa kita sampai menangis? Karena Nabi Muhammad luar biasa membantu kita. Hidup beliau semua dikorbankan untuk kita. Maka wajar kita rindu kepada Nabi Muhammad walaupun kita tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Tapi kita berharap dari mata yang sering melihat maksiat, dari mata yang sering berbuat maksiat, dari mata yang sering kurang ajar, dari mata yang tidak sering membaca Quran. Semoga Allah masih memberikan kesempatan untuk kita bisa melihat wajah indah Nabi, baik di dunia maupun di akhirat. Kèng cè' kerrongnga Nabi, cè' kerrongnga, cè' kerrongnga. Mandhâr tapangghi sareng ajunan. Kèng terro ngamponga, terro ngamponga, terro ngamponga. Terro ngamponga ka Nabi, terro mantowa dâ' ka auliya sholihin kabbhi. Malar moghâ long-polonga. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Malar moghâ ajunan. Ampon, sajhâm, sajhâm. Hah? Hah? Ayo. La lambu. Enggak. Hah? Motong kue. Apa potong tumpeng? Mayu kok jhât lebur tong-motong. Heh. Arèya bânnè acara ulang tahun apa rè, milad solah. Mabruk alfa mabruk. Alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk. Alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk. Yaumi miladik. Ayo bersama-sama. Mabruk alfa mabruk. Yaumi miladik mabruk. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus, salèrana sè molja Kiai Haji Drs. Kiai Haji Rasyidi Baihaqi, M.Ag. Sè molja pangasuh sè malem samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Isra Mi'raj sekaligus haflatul ikhtibar, imtihanan. Kiai pasèra? Kiai Hudzaifah. Sè molja sadhâjâ pejabat pamarènta sè rabu, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Singkat pamator, dhân kaulâ sakè' mendadak, ghellâ' ghi' ngèssè nèng è Asembagus, ghi' buru nalèkana ngèssè nèng è ka'dimma, Sukorejo, pas sakè' mendadak, anu, ponapa, asam lambung koma. Dhâddhi kram perut. Lah mangkèn nèka perpanjang sarang. Mangkana kaulâ ghi' buru ta' endâ' toron dâri mobil kecuali panggil karena dia ta' kuat. Pangara dhân kaulâ matora ka panitia, terro ambu nèng masjid sakejjhâ', terro dung-tèdungnga. Èpatoros bân panitia. Ta' tao jhâ' napa kaulâ èdina, Ibu. Ènelpon kaulâ ta' onèng jhâ' nelponna ka pasèra. La temmo maso'. La temmo èsè jambâ' bân bânsa. Dipon. Saporana èngghi kaulâ mènabi ceramah marèna tidak sampai seperti biasanya. Ijâ sakè', maghi ghering-ghering sampèyan. Nèka kaulâ la entar la sakalangkong. Ta' onèng marèna, mandhâr sèhadhâ. Pertama, mon ghi' buru dhân kaulâ bân panjhennengngan mungkin dijelaskan tentang Isra bân Mi'raj. Kaulâ terro matora masalah haflatul imtihan awil ikhtibar. Ana' nèka para tarètan, mon terro dhâddhiyâ orèng sè saè, sènga' jhâ' sampè' jhâu dâri duwâ' kennengngan. Pertama, tempat ibadah, duwâ', tempat pendidikan. Nèka jhâ' sampè' jhâu. Tempat ibadah nèka langghâr bân masjid. Kan sanèka? Tempat pendidikan nèka mon lambâ' tempat pendidikan ghi langghâr, mon mangkèn madrasah bân pesantren. Napa polè bâdâ nèng è pesantren, sè ka'imma è pesantren pastè bâdâ tempat ibadahna bâdâ, tempat pendidikna juga. Mènabi ètanya'aghi kenapa tidak boleh jauh dari dua tempat ka'dinto? Karena manossa nèka para tarètan, sè èarep ka'dinto bukan bentuk fisik, tapè sè èarep ka'dinto adalah bentuk non fisik. Apa itu? Èngghi ka'dinto kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritual. Akhlakka bhâghus, pangatako'an ka Allah luar biasa. Ya, pakellar nèka orèng ampon ghântheng, hebat, rajâ, ghâghâ, gentleman, binaragawan. Sampè' dâlla orèng nèng sanèka dâlla bung-kalembung ghâruwa. Tapè nalèkana orèng ka'dinto bila memiliki segalanya tapi tidak memiliki akhlak dan tidak memiliki ketakwaan ka Allah, orèng dhika ngabâs bâlânnya. Betul? Raddhinè orèng, ha? Ampon raddhin. Jhâ' sakèngnga èpanoro' Miss Universe. Ka'dinto ternyata ngennèng, lè. Asli rèng Sombher Katempa rè. Yâ, Sombher Katempa. Asli rèng Sombher Katempa pangennèng Miss Universe. Raddhin. Bodina jero ala. Èngghi, Ka'? Sampè' ngennèng orèng binè' palèng raddhin sadhunnya rè, kan? Ghâllu, ra. Nèka rèng ghun ghâllu. Otaba pas èkoca' jhâ' sakèng lambâ' bunga desa. Bunga kecamatan, yâ. Raddhin talèbât, kèng mon akhlakka tadâ', ta' tako' ka Allah. Ngabâssaghi ro ta' lebur. Mon ghun ollè maraddhin. Bâli, ca'èpon Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng lakè' sè akabin bân rèng binè' kèng ghun polana karaddhinna sè binè', maka ghu'-lagghu' karaddhinna sè binè' ghânèka bhâkal maancor ka kaodi'na sè lakè'. Fa asa husnuhunna ayyurdiyahun. Maancor, matoron derajat, ro. Malobâr. Matompes. È dinna' ta' aman. Mamaso' orèng dâri budi. Hah? Ta' aman. Mangkana sampè' bâdâ sè, mangkana Allah sampè' adhâbu, "Mon maso'a ka roma, sampèyan maso' dâri bâng-labâng." Kan nèko? Kan èngghi, kan? Dhâddhi, mon maso'a ka roma, maso' dâri bâng-labâng. Sè èkamaksod maso' dâri bâng-labâng, ini labâng adâ'. Ini labâng budi. Ollè mamaso' dâri jendela. Aro berarti kèng mamaso' orèng. Bhender, bhender. Mon mamaso' dâri labâng adâ' kan betul. Dhâddhi mon mamaso'a, maso' dâri labâng adâ' berarti legal gitu. Legal. Kan ngastètè kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi raddhin nèka para rabu mon kèng raddhin ta' nyambi akhlak, raddhinna ka'dinto bhâkal maancor kaodi'na sè lakè'. Sapanèka jhughân kaulâ bân sampèyan, mon pas andi' lakè mangkè ghun ghântheng tapè ta' andi' akhlak. Buktèyaghi, yâ. Merrè malolo, ghun. Merrè malolo. Nèka, kan? Nah, yang bisa membentuk karakter itu, akhlak itu, kedua nih, kan? Pendidikan dan tempat ibadah. Sè pendidikan ka'dinto aberri' konsep, tempat ibadah ka'dinto para rabu, abâ'na ngamallaghi dâri konsep ka'dinto malè sajân semma' ka Allah. Bilâ la sajân semma' ka Allah, ghâghâ. Yâ, bâdâ kèya orèng jhân atamba èlmona jhân jhâu dâri Allah. Gara-gara napa, nè? Ta' ollè hidayah. "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'da." Sapa orèng sè atamba èlmona kèng ta' tamba hidayana, maka ka'dinto ta' kèra atamba dâri Pangèran kecuali jhân jhâu. Yâ, la jhân jhâu dâri Allah, yâ ta' bisa. Yang terjadi apa? Lebih takut kepada selain Allah daripada kepada Allah. Mulai beri tulisan toko ini dipasang CCTV, la tako'. Mulai beri tulisan hati-hati ketika Anda melakukan sesuatu, karena semua yang ada di tembok itu memantau Anda. La tako'. Tapè coba pas ngoca', "Hati-hati, bertakwalah kepada Allah." Sampè' sumpah jabatan pas ngoca', "Demi Allah." Adâ' ella sakalè. Èkarojhâk demi Allah. Betul, betul. Nèka bâdâ bhânten-bhânten mangkèn. Bânnya'. Kèng jhâ' nyala'aghi pejabat malolo, sampèyan. Makè bânnè pejabat mangkèn nga' ghânèka. Nga' ghânèka makè bânnè panyampan, makè rèng tanè dhâng-kadhâng. Pangoca' ngala' derrep nèko. Rawan nèko, sabeddhuk nèko. Ghi' ta' beddhuk la molè. Ya, jadi ada remma jadi, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya apa jadi ya, Mas? Apa jadi, Mas? Ada remma jadi ya? Nèkè bhender, bhender. Bâdâ tadâ'? Èngghi. Jadi, bila mana diberi amanah, khianat dia. Wa idza tumina khana. Bila diberi amanat, khianat. Èparcajâ, èparcajâ. Mangkana rata-rata dhâ-madhâ kèyaè, ghuru rata-rata ngala' sè jur-jujur. Sè jur-jujur rata-rata sè ta' patè tao apa. Mon dhâ-madhâ kèyaè nè terro pènter ghâllu, ghuru biyasa nè patoro'è pèssè. Ella. Pas ngoca', "Pèssè dâ' emma?" "Saporana, Kèyaè, kennèng ngangghuy, kowa." Lah, mon teppa' ka orèng sè ta' onèng pa-ponapa, ghâpa? "Bâdâ pèssè, Ri?" "Bâdâ, Kèyaè." "È dimma?" "Ènte." "Wah, arè ma' leppèna ghi' ta' obâ sakalè." "Bhunten, pajhât abdhina ta' dhi-nyèddhing sakalè. Jhât bâri' ajunan èparèngè, bân abdhina bhâi sabâ' èlè dongong, lho, tako' èlang." Pagghun dhâri ajunan ka'dissa', makè rèt-karèt pagghun dhâri ajunan. Dâ' iyâ. Yâ, sè nyarè ngajhi iyâ sè malarat, yâ, yu. Hah? Sè dhâbuna almarhum Kè Sattar karowa. Mon malaèkat maot nèka nyambut nyabâ, yâ nyabâ malolo. Ta' rè-marè ka pohong, ro. Mon rèng berketèmper. Soro nyambut sabrâng, lè-ngallè ka but-cabut sè laèn rowa. Bânnè ghun sabrâng, malolo sè sabbhi mon. Mon les-tales lobâr. Merrè. Ngowa, Bu, wah, ngoca' merrè pidato, kowa. Bu, orèng apidato nè bânnè merrè, to. Orèng apidato nè persis bân orèng nyambi spiritus. Èsèrammaghi ka orèng sè ngèdingngaghi, lo kabbhi bâri' spiritus kabbhi. Ghâruwa mon lo kapeddhu. Bâ ngoca' merrè. Kèng mon ta' loka sè èbâri' spiritus, ghellem. Ta' peddhi. Arapa? Jhâ' ta' loka. Dhâddhi marèna rè mon bâdâ sè ngoca'an ngastètè atèna pas nyo'-nyo' gara-gara merrè, kèng peddhi. Arapa ma' peddhi? Loka. Jadi sè merrèyan tales jadi. Sampèyan la ngoca', "Napa-napa lambâ' ma' ta' ètarèma tèngghi kèyaè, wa usulla malaèkat." Sè adhâbu malaèkat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ajunan kènto nyèpta'aghiyâ khalifah nèng è bhumè kènto manossa ka'dinto, ya Allah. Jhâ' manossa kènto tokang sak-rosak. Manossa kènto tokang patè'èn. Tè'-matè'èn ca-kancana sè tarètanna èpalobâr kabbhi. Kènto ajunan terro nyèpta ka'dissa' èngghi, èpadhâddhi khalifah. Ta' rogi ajunan. Ma' ta' bâgiyân kalompo' abdhina saos, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Sè abdhina kènto sadhâjâna pèra' ghun tokang tasbih ka ajunan, kan ta' kèra sak-rosak. Ma' justru Allah pas adhâbu, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Jhâ' ro'-noro', engko' sè lebbi tao bân ta' tao. Padahal manossa merrèyan tales. Merrèyan ghedhâng. Bhâi ghuri. Èsoro nolongin, bânnè nolongin, nolong. Lah, kadhi ponapa ka'dinto? Ternyata memang begini, Bapak. Orèng nèka mara rabu mè' pas ta' andi' napso, pas padâ bân malaèkat, è dimma parjuwang? Jhâ' rèng sè ènilai parjuwanganna rowa nè, terro kèng èampet, ro. Kojok pessè, ya kan? Arèya makè kala' 200 ta' ètemmo, jâ'. Arè marèn 200.000 ta' ètemmo, jadi bânnya' anda. Dâ' iyâ. Abbhunna rowa nè, sè èghânjhâr. Dâ' iyâ. Kayak pas ta' ngala', itu nih yang nahannya itu ya, yang. Mon malaèkat jârèya jâ' ta' bhuto ka pèssè, ma' ta' bhuto ya jâ' ta' adâ'. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Ta' tèdung, kan ta' bhuto spring bed. Empiyan. La mangkèn nèka ma' pas jâgâ alem-malem, jâ' spring bed, pas cè' nyellem ru. Bhântal, wah, kellas kok anu, rè, bu lembur. Pas ghi' èghellu', iyâ bhender, Pak. Pas ghi' ngangghuy salèmot, pas lep-cellep kadhâ' mangkèn. Alhamdulillah. Jâ' lok-olokan è masjid, la para' pegghâ' lè'èrra. Para' pegghâ'. Ibu din pahadan kol 9 ghulâ. Nah, ternyata pas entar kabbhi orèng. Ghilâ bâ'na adzan kol 9 ghulâ. Dan sè adzan. Lu rasa ghilâ rèng engko' apa bâ'na? Ma' dâ' iyâ. Engko' adzan teppa' ka bâktona bân ma' ta' entar. Iyâ, ko' adzan ghulâ kol 9 ma' pas entar kabbhi. Arè sakemma sè ghilâ rè. Pas kiyaèna adhâbu, "Padâ ghilâna jârèya, yâ." Nah, berat la karni. Mangkana dhika perjuangan. Perjuangan. Mangkana sè hebat dhika bâca la jim kaf jim. Ja ka ja. Nèka ghulâ nèka ja kanca, nèka samampuna ghulâ. Nèka jhâ' ngrajhâk rèya bânnè kèng ghâjâ rèya, kèng nyok-nyok rèya. Ghulâ jhâ' sakèng mon ghun pèra' tabu' nè sabiyasa, kan. Nyeronjem ron. Nyeronjem. Jhâ' sakèng lambâ' nèka panyakèt olar. Usaha tedhâ'. Kèng enjâ' ko' ta' mènta tedhâ' satèya. Ko' ghi' apidato. Molèya marè. Ghulâ ghi' mènta tedhâ' kènè' binè marèn pernah. Nah. Wes, lanjut, ghi. Lah, kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè soro masemma' ka lembaga pendidikan? Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè soro nyemma' dâ' ka langghâr bân masjid? Maka kaulâ bân sampèyan sebagai orang tua, satu tugasnya adalah, ta' langkong, satu tugasnya adalah mengawal anak. Mengawal anak. Mon ghun nyoro makè sapa tao, kèng mengawal sè ta' patè bisa. Apa mengawal nèka? Ngaterraghi. Ngontrol. La cengang. Dhâddhi kaulâ ghi' ngontrol ka sakola'an, Kèyaè. Yâ, dinah sabulân sakalèyan. Mator ka Kèyaè, ana' abdhina kellas 3, Kèyaè. Sè anyama Dul Hadi kassa'. Oh, selleng-jelleng manis. Ghi' ta' rènjhât mon selleng manis, jhât ngala' ka kaulâ kassa', Kèyaè. Wah. Kadhi ponapa, Kèyaè? Bhunten, bhunten, ana'na sampèyan, alhamdulillah, alhamdulillah, rèngkèng 30. Jadi 31 siswa. Alhamdulillah, can Salpan Dul Hadi mangoca', "Alhamdulillah, Kèyaè. Berarti kènto asli ana' abdhina, Kèyaè, kowa." Ma' sanèka, kowa. Abdhina gendheng, Kèyaè. Dhâddhi ta' pegghel sampèyan. Kan ta' pegghel. Pegghel, Kèyaè. Bâjâna soro alako, soro alako. Bâjâna kon-pakon, kon-pakon. Bâjâna bân ajunan ètinda'-tinda'. Bâjâna pokol, pokol. Nèka ampon, Kèyaè, saka'dinto. Assalamualaikum. Iyâ, mon ta' todus. Iyâ, mon todus, iyâ jhâ' bâdâ mè' saghâmè'en rowa. Jhâ' la 50 dâ' remma. Apa sangona imtihan rè bân arè sèngko' ta' 50, iyâ? La pola ambiyân. Bân pentol embu'en, ro. Jhâ' bâgi embu'en ngempong pentolla. Anan, ro. Itu bener, bener. Mon 10 arè imtihanan, saarè bisa 50, jhâ' rèng ghân-dhâghâng ghuru ghenna. Jhâ' mangkèn nèka toko ngallè mangkèn. Arowa toko kabbhi, ro. Mon lambâ' toko nèka, Neng-neng kan, mon mangkèn, ta' nabâng toko. Bâkè, bâkè, baru, wah. Apa makè paket ora apa ta' toko nabâng, kok? Toko online, bukan? Apa toko-toko sè offline mangkèn ta' patè paju, Pak. Terutama dagang kalambhi ta' patè paju, tan toko. Ècapo' online. Sampèyan ghun mècè', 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 ghârighi', mècè', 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 la dâteng polè. Mècè', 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 la dâteng polè. Èghighiri bân sanakè', ma' cè' boros, Lè', saporana, Ka', kèng tapècè'. Tapècè'. Bânnè tapècè', no. Masa' pas la tapècè', ta' sengaja pas langsung ollè jilbab sè sèsa, dhi. Sè, jhâ' mangkèn nèka jilbab ta' ghi' acem-macem, aropa larang-larang. Ya ta' arapa kèya, jhâ' mon untuk sè lakè' maraddhin ta' masalah sampèyan. Asal bukan untuk orang laki-laki lain. Kadhâng-kadhâng santel waraddhin. Allah. Tan la ka dâlem, nèng. Adasteran long-bulong. Dâremma. Alhamdulillah, ya. Ya, apa lebbu sambel, kok? Lebbu sambel, bubâng mèra, bubâng bhender, kan? Pas di budin, wah, akan anu, wah. Mandi, wah. Wah, kalambhiyân mapan sampè' mèjing. Dâri attas sampè' ka bâbâ mèjing. Sanè tanya'aghi, dâ' emma arèsan, wah. Raddhin polè. San la molè, bubâbâng polè. Anu, ro, èdingngaghi, ro. Makè nèng è roma, dhândhân, ya. Iyâ, la molè lagghu' coba. Ya, boleh ya, ghellâ'. Orèng lè makè kè tabu ijâ kajâ, ya. Dhâddhi, mèyan coba, ro. Adhândhân lagghu' raddhin, jâgâ tèdung, marè dâteng dâpor, raddhin. Pangoca', pamèsemma' mèyan ka lakèn. Lakèn, Pak. Entar jhâlânan, Pak. Sè binè', Pak. Sala polè. Wah, apa ma' nyamran? Entar polè ghi' muslimah, la mon jhâ' soro adhândhân. Sala adhândhân ghi' tanya'aghi jhâ' dâ' emma. Jhân sè lakè', bâ'na kèng ta' entar dâ' emma, kèng bârâ' ghun adhândhân polana. Mangkè latihan nèka. Ya, sè lakè' wah ngoca', "Iyâ, iyâ, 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 ter ta' komadhâ polè." Nah. Alhamdulillah. Mantap. Ayo, mengawasi. Mengawal, mengawal. Ayo, mengawal. Molaè mangkèn sampèyan kawal ana' nèka. Sè entar ka langghâr sampè' tanya'aghi, tako' ta' dâpa'. Tako' ghun entar maèn, tako' entar nyolong. Tako' entar raga-raga, mèlo kalemar, ghun. Coba, raghin kènènga. Ka langghâr. Padâpa' sampèyan ka langghâr. Mator ka kèyaèna. Dhâggi' sampèyan mon ngallè langghâr, terraghin ka langghâr. Wa' sona la ta' monyè. Allahumma barik lana fi Rajab. اغفر لنا ذنوبنا. Lanjut. اللهم وبلغنا، اغفر ذنوبنا. Karena mangkèn nèka bâsa-bâsaghi bân dhân kaulâ. Karena kaulâ ngabâsaghi mangkèn nèka, orèng seppo ka'dinto para rabu, ka'dinto rata-rata mon masalah urusan pèssè, makè mènta napa bhâi bherri'. Mènta HP bherri', nè. Bahkan sampè' makmor man èjemmor. Makmor man èjemmor. Saporana nèng bânnè nyèng-anyèng, nèng cè' sakè'. Kèng sè pas toron apa ya tako' kecewa. Pon, cokop. Ini berapa menit ya? 30. Embo, Yung. Kaulâ serius, Yung. Kaulâ kèng cè' sakè', wallahi sakè'. Enten artèna kaulâ ta' enga' sè biyasa. Sakè', cè' sakè'. Cè' sakè'. Tako' wah, mbiyan cè' capo'. Bismillah. Ghâl jâgâ jâgâ. Mènter kowat. Kèng ta' langkong, Kèyaè, abdhina, marèna langsung ka, anu, langsung ka mobil, ya. Bisa kaulâ langsung ka masakè'an. Jhâ' la dâ' remma, coba dâ' remma bân dokter. Jhâ' la sot bulâ, jhâ' la. Bânnya' orèng ka'dinto para rabu. Mon ka ana' mènta napa èberri'. Mènta sepeda motor. Mala sakadhâng para rabu mènta sepeda motor ka'dinto. Saporana. Dhâng-kadhâng na'-kana' nèka ta' pantes nompa' sepeda motor, lè panompa'. Buktèna ponapa? Ru mon nompa' di attas, ru sokona ghi' ta' dâpa' ka bhumè, ro. Èngghi? Akalattè. Mangkana polisi ghâruwa para rabu aberri' peraturan SIM ka'dinto baru dapat boleh ngambil SIM mon la andi' KTP, kan èngghi? Mon ghi' ta' andi' KTP, enggak. Artinya dia itu masih belum layak begitu untuk membawa sepeda motor sendiri. Iki bhâi ngasè TikTok, wah, di polisi bhâi tangkep. Bangun. Oh, ada polisi. Sepeda kan sepeda. Ngerti. Iya, na'-kana', ya. Na'-kana' bân rèng towa rè la padâ. Na'-kana' bân rèng towa sè cè' towana padâ. Karena wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Sapa orèng sè palanjhâng omor èpabâli kaadâ' polè. Coma empèyan mon andi' emba jâ seppona. Empèyan pas jhân-jhâlânan, ternyata ta' lè-ollè'en ngampon, Bu. Abâli polè ka na'-kana', ro. Na'-kana' kènè'. Arapa kana'? Des, des. Kenapa kok la ghering, èssona noro' ghering kèya. Dhâddhi, conto, orèng seppo nèka jhâ' padâ bân na'-kana' dhâng-kadhâng. Numpa' sepeda motor. Sepeda motor manual. Bânnè metik, ro. Yâ, osa so'-paso'aghi. Ghâ'-ongghâ'ân pas maso' tello'. Yâ nyorot. La abu. Èpanglo bi' orèng. Bâmana abu, Nom? Nyorot, Cong, ta' ongghâ. Maso' bârâmpa, Nom? Maso' tello'. Ijâ rèng ghâ'-ongghâ'ân maso' tello', Nom. Maso' sèttong, Nom. Maso' tello' la ta' ongghâ, bâgi maso' sèttong, yâ. Yâ, la padâ bân na'-kana'. Sapanèka jhughân. Ayo, ngawal ana' nèka, entar ka langghâr, entar ka sakola'an, terutama bu-ibu harus punya waktu yang sangat luas untuk ngaterraghi ana'na ka sakola'an. Kèng sènga' mon ngaterraghi ana'na ka sakola'an, ada yang perlu diberhati-hati sampèyan. Napa? Jhâ' bur-lebur alai nilai ghuruna ana'. Bilâ la ngaterraghi ka sakola'an, makè ghuruna ana' ènilai tong-sèttong. Wa' sabengngis dâteng, lo. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Wa' sajahat la dâteng, wa'. Jadi marèn ghun dâ' polè, jadi sala dâpa'. Ghighir jadi. Iki kan? Ghighir jadi. Jadi Jadi marèn ghighir. Iyâ, paham. Mon buruwâ, oh, sopan, sabbhâr, pèlak, mon buruwâ ghun ghighir, mon sanèka. Hati-hati, ya. Jhâ' ngaterraghi sakalè mon nga' ghânèka. Anapa? Malarat pottrana sè manfaat, ayo. Ma' sanèka, yâ jhâ' rèng la ghânèka bâdâ sè mendidik pottrana sampèyan, kalabân ikhlas bi' sampèyan paghi' ghir-ghighir nga' ghânèka. Coba sampèyan adidik dhibi' sèngko', sèngko' ta' berrâ' ngara. Oh, jhâ' ghulâ onèng ngajhâri ana' ghulâ ghi' kènè' lambâ'. Ngangghuy metode apa, ro? A, A, ba, ba, sadhâjâ, ro? Metode apa, ro? Metode cepat baca Quran. A, ba, ta, sadhâjâ, ro? A, A. Nèka. A, A, ba, ba. Itu pangoca'. Atas. Iki, iki, nah, itu jhâ' ana'. Ta' bisa. Lah, ghânèka ghulâ bân sampèyan nèka ka ana' dhibi' bhâi peggel, ka ana' bhâi cermet, ka ana' bhâi bi' sampèyan èpèndel sapanèka, ka ana' bân sampèyan ghi' tokol. Napa polè ustad bâ' ana'na sampèyan sè ka'assa bânnè eppa'na dhibi'? Betul? Yâ, Hudzaifah, mon ta' bhâr-sabbhâr. Sara'an bân ghulâ ghi' tabu'. Nèka tarèng embu'lana asam lambung. Nèka mon pas ros-terrossaghi ana'na sampèyan nget-nenget malolo, eppa'na jhughân nget-nenget, embu'na jhughân nget-nenget. Insyaallahu ta'ala, ngèt-kèt nèka. Nah, ngèt-kèt bhâi ngoca' bhâi capo' panyakèt TBC, bânnè TBC. Wali murid. Bismillahirrahmanirrahim, ghi' ngèno. Tako' mè' sanèka, ghuru. Orèng nèka mon andi' morèd 300, berarti sè èadhebbhâ orèng 900. Bu ma' bisa 900, ghi? Èngghi. 300 morèdda, 300 eppa'an, 300 embu'an. Ghânèka majhâdhi'in ghi' ta' ro'-noro'. Mon pas majhâdhi'in ro'-noro', asli, Pak. Pèra' sèbuwâ. Èngghi, kan? Jhâ' rèng dhâng-ngadhâng ghulâ bân sampèyan sebagai orang tua, acora' pas tawan bân ghuruna rowa. Jhâ' pas ngoca', "Jhâ' pas dâi. Coba madrasah rowa dâi. Sakèrè kan ghâmpang padâ tel-motel tanang dâi." Ngajhâri morèd nèka, ya Allah, jur-jujur morèd kan. Dhâri jujurra dhâng-kadhâng mapalengngen ka abâ'. Sènga', mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr, ngangghuy bandal sandal ka langghâr. Sandal patoron, oh, sandal patoron. Jhâ' mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ. Jujur. Morèd, ompama, sènga', lalengkong. Mon marè maghrib ta' ollè toron bân-sorombân mon ta' amèt ka ustad. Mon ta' amèt ka ustad, pas toron bân-sorombân dhâri langghâr bi' ustad ètindaka. Weh! Ustad ta' ngimamè, pas jhâ' kemmè. Yâ, pas kemmè tas tengker. Ghighir ustad. Ma' kemmè langghâr, dong. Mon ta' entar ka jeddhing. Kan mon ta' amèt ta' ollè toron. Sè amèt sampèyan bârâmpan ngimamè. È padâ remma. Itu jhât bhender. Yâ kan bingung makè apa. Dârâmma, dârâmma. Sossa ta' sossa? Sossa. Apa polè, Pak, pondhughân. Pondhughân nèka cem-samacemma karakter. Mangkana ghulâ mon terro sabbhâr mondhuk nèka. Sebagai pengasuh, mon terro sabbhâr dhâng-kadhâng. Bilâ la bânnya' laporan dhâri ana', dhâri pengurus, neng-neng. Pas ngoca', "Ibu kadhi ponapa kènto, kè?" Yâ, bâdâ apa, mon jelas ngakè. La posang ghulâ. "Yâ, bhunten, Kèyaè, toko ngoso anu, Kèyaè, ma' sopanè." Yâ, jhâ' rèng ghânèka mon ta' mellèr ta' kèra pamondhuk. Ta' kèng mon mellèr ghânèka sè pamondhuk. Kèng malè becek ghânèka. Dhâddhi jhâ' pondhuk nèka èangghep jhâ' alakar la bengkel. Yâ, jhâ' la bengkel. Nèka mon bâdâ motor mapan, sepeda motor mapan maso' ka bengkel. Èngghi mon polana. Yâ, bâdâ arapa? È bahasa. Ma' nyarè lako. Adhu. Èpèkkèr malolo. Dâ' iyâ. Kalau mèkkèr bân keluarga bilâ palengngen, paghi' mèkkèr najriyah. Rèng towana bânnè bâ' memberikan kritik membangun, tapi justru kritik merobohkan. Betul? Iyâ, mèdhâghin, polana ta' èbâghi, pas ngoca'. Lu jhâ' tangana. Lu namèt ta' èbâghi. Mon pas ustad pas ngoca', "Mè' pamondhuk." Yâ. Tokol morèd mangkèn, soro tawa kaulâ. Tokol. Pas mèra dâri kantona, tokol. Soro tawa, mon ta' èvisum ka depan. Salè visum laporraghi, mondhuk pas ghuruna. È dimma? È polsek, Pak. Mon ta' mondhuk è lapas. Nah. Nah. Wah. Das-cerdas dhâddhi wali murid, ya la pola. Kaulâ mangkèn bârâmpan viral di media sosial. Bâdâ ghuru ètokol èkatelloè bân morèdda. Èngghi, kan? Èngghi. Mangkana ru-ghuru mangkèn ajhâr silat, Pak. Kaulâ, aduh, ya Allah. Andi' ustad nyamana Ustad Mudawwir. Nyamana Ustad Mudawwir. Asèla ka'dinto mènabi asèla. Sèlana ghâruwa soko sè è attas ètompangngaghi ka pokang sè kiri. Soko sè kanan ètompangngaghi ka pokang sè kiri. Nèka adhâbu. Zaini itu dulu kalau asèla kayak ini. Alasannya tahu sampeyan? Tidak. Nèka mon bâdâ moso karè langsung nèmpa'. Kewaspadaan rè mon lembur. Bâdâ nèka. Dhâddhi usaha jâgâ nèka. Dhâddhi tad-ustad mangkèn, ayo ajhâr. Abâ' morèd mon pas nendhâng karè nèmpa', bruk, ngelto' kan padâ rèpot, iyâ kan? Sora, la kana' ca-ngaca mon ghâjâ rèya. Ngelto' dhâggi'. Mon pa' ghuruna panèka ècaca, ècaca, pa' ghuruna nangès. Wah. Ya Allah. Mangkana parlo cèthèt ustad rè èajhârin. Nuan, lorong, jhubâk, no. Ngelto'. Ya, mon ta' ngelto', moso ngelto' dhibi'. Parlo, parlo, parlo. Parlo, dâ' budi nèka parlo. Ampon, zaman ta' patè saè mangkèn. Dhâddhi usaha parlo, usaha waspada, tèngghi. Usaha waspada. Ampon, Bapak Ibu. Ampon ngènyè ta' kowadhâ ghulâ. Ollè bârâmpa? Hah? La, la, ngghi, ta' tao ngènyè ta' kowadhâ, yu. Anu, yu, ponapa? Dinè ghulâ kowa, yu. Bânnè, bânnè. Anu, nyeronjem terros, tabuk. Ghulâ ghi' nyarè anu, napa ghulâ opname sementara, karena lagghu' ghulâ ghi' andi' pengajian ka Kalibaru. Tèngghâl ghulâ langsung ka anu, ka klinik pola, pola mè' infus, pas èberri' anu pola, pas dhuli bârâs pola. Pola marèn pas tento'an pola. Ya kan, pola mè' sembeng kèngkèt pola, ta' ketto' pola, pola, ro jhâ' padâ ta' tao jhâ' koyu. Sè ka'dinto mator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.